Oke, kali ini saya mau pasang relay untuk lampu utama sama untuk klakson. Jadi untuk lampu utama saya pakai 2 relay, itu untuk jauh dan dekat. Untuk klakson pakai 1 relay. Jadi di sini sengaja saya tandain biar nggak salah ya. 30 itu untuk aki, 85 itu untuk saklar, 87 itu untuk lampu. Jadi ini langsung saya pisahin ya. Sama 86-nya itu untuk ground. Nih groundnya udah saya sambung sama merahnya ini nomor 30 untuk ke aki ya. Jadi untuk si lampu sama klakson, ground sama arusnya saya jadiin satu, tapi untuk pesawatnya masing-masing. Nah ini nanti tarik ke depan untuk ke saklar, ini untuk lampunya. Begitu juga untuk si klaksonnya ya, satu untuk ke saklar bawaan klakson, satu untuk ke klaksonnya. Oke, simpel aja ya. Terima kasih.